Xefe Estadu José Ramos Horta kuarta loron kraik tuku 4 ne'e hakat ba semitériu públiku Bekusi, hodi akompaña família matebian atuál Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, ho nia oan na'in-tolu, no família rua husi Same no Baguia. Iha serimónia ikus haloot saudoza matebian Isabel da Costa Ferreira iha fatin deskansa ikus nian. Xefe Estadu José Ramos Horta mós entrega bandeira nasionál ba matebian saudoza Isabel da Costa Ferreira nia oan mane, nu'udar rekoñesimentu ida ba saudoza nia kontribuisaun ba povu no rai doben Timor-Leste. Momentu ida-ne'e, Molok fahe malu iha momentu tristeza ne'ebé hafalun família ida-ne'e, iha serimónia despedida ikus nian, Xefe Estadu José Ramos Horta no membru governu, sosiedade sivíl, militár no ema hotu ne'ebé marka prezensa iha fatin ne'e, kontinua hakat ba rate saudoza Isabel da Costa Ferreira nian, hodi tau ai-funan nu'udar sentidu agradesimentu ba matebian nia deskansa rohan-laek nian. Akompaña ho sira-nia, ita-boot sira-nia esposa. Matebian Isabel da Costa Ferreira, oan-feto husi Mateus Ferreira no Ana Flora de Jesus Ferreira, moris iha munisípiu Manufahi, maun-alin hamutuk na'in 13. Aleinde ne'e mós, matebian Isabel da Costa Ferreira kaben ho antigu Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste no atuál Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak husi fulan Maiu tinan 2001, no matebian saudoza Isabel da Costa Ferreira hakotu iis iha loron 18 fulan ne'e husi kela nia kaben no oan na'in-tolu, tanba sofre moras kankru intestinu. João Bosco Dias, Agostinho da Costa, GMN.